Шупашкарта паян ача-пӑча кӗнекисен эрнелӗхӗ уҫӑлчӗ. Йӑлана кӗнӗ уява Раҫҫейре 76 ҫул каяллах паллӑ тума тытӑннӑ. Унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсем иртнӗҫемӗн ӳссех пырать. Кӗнеке уявне пухӑннисемпе манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова курнӑҫрӗ. Шупашкарти 27-мӗш шкулта вӗренекен Аня Васильева ача пахчине ҫӳренӗ чухнех кӗнекепе туслашнӑ. Пӗлӳ ҫуртӗнчен тухсан тӳрех вулавӑша ҫул тытать вӑл. Эпӗ вулама питӗ юрататӑп. Библиотекӑна яланах ҫӳретӗп. Ытларах юмахсем вулама юрататӑп. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗ хаваслӑ шӑпӑрлансен сассипе кӗрлесе кӑна тӑчӗ паян. Кунта тӗрлӗ шкулта ӑс пухакан ачасене йыхравланӑ. Тӗп хулари 18 вулавӑш вӗсем валли тӗрлӗ курав хатӗрленӗ. Пӗрисем алла киҫтӗк тытса илемлӗ ӳкерчӗксем турӗҫ пулсан, теприсем тӗрлӗ кӳлепе ӑсталарӗҫ. Нумаях пулмасть кун ҫути курнӑ кӗнекесемпе кӑсӑкланакансем те сахал мар пулчӗҫ. Ача-пӑчасем хӑйсем кӗнекесем юратнине кӑтартаҫҫӗ. Мӗнле сӑвӑсем, мӗнле калавсем вӗсене килӗшет, вӗсем пирӗн икӗ ҫыравҫӑсене каласа пама пултараҫҫӗ. Вӗсем пирӗн паян хӑнара. Вӑл Светлана Гордеева тата Ара Мишши. Вӗсем хӑйсен сӑввисене, ачасем хӑйсем сӑввисене каласа писательсен ал пуснӑ кӗнекисене парне илме пултараҫҫӗ. Пирӗн ачасем, пирӗн пата ҫӳрекен ачасем телефонсемпе, гаджетсемпе лармаҫҫӗ, вӗсем пирӗн библиотекӑсене тӑтӑшах юратса ҫӳреҫҫӗ. Уявра ачасем юрласа, ташласа, сӑвӑ каласа та савӑнчӗҫ. Кунпа вӑл вӗҫленмест-ха, пуҫланать ҫеҫ. Республикӑри вулавӑшсем пурне те хапӑл. Эрнелӗхе кӑсӑклӑ та тухӑҫлӑ ирттерес тӗллевлӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.